Jotona khulumkha tei sibai khani khurang channel o ang samung jomatia. Tini jeng sok phailajak oro 4 o'clock kamigo oro tini program cholai tongo JCT tei JCYT ni borokni kaisa tini luku kuthum panda. Oro jago jeng kisisa silayano JCT bo tamabu JCYT bo tamabu. Tei JCT JCYT tomani bagi khana nangkha. Obo toman no naharuibo JCT JCYT khana nang. Obo trono silayano program bo nailainai tei jeng oroni je leader tongnai rok borok bai haino jeng kisisa kok lamro akro salayano. Genderok naitoni khani khurang channel no subscribe khaidi tei video no like comment tei share khaidi. Jotono hambai. Acha takuk nini bumkhe tumangkha. Ani bo mungke osom jomatia ang tin gore kamini. JCT JCYT oro jagani kuno nung pod gode. Ang pot tongmani tinini 1 ghonta sekang jora ani pot tongmani bo hungke JCYT ni vice president ang. Haipana sini tenure paibai jora paibai jeng tini dissolve khlaijagai tini ketal hain haitei baisa committee khajak phika. Acha belai ke hambai takuno kaitoni samungno nung khai tongmani bagai. Ani sungmung hangke JCT eba JCYT bo tomabu boni meaning. Omo puila bo hungke JCT hnai khajak mani ya. Sini father Thomas Thoi Thangjala Holy Cross ni father Tengopali bo sini Tripura o phaibai jomatia bosongo Christian khaiban onek kutukhi hnai bo puila bo jomatia rok jomate Christian songbo kaisa hoda khawani nangnai hnai bo busi phaimani yagolo bo dage kha haiki khlaibai ne JCT asai kha last 2006 se asai mani klaibu JCT ni full bumung tomaba. JCT kha Jomatia Catholic of Tripura omono jeng musugui khlaimani ya officially diocese o bishop ni permission na bai ne omoro okra rok sengai Jomatia Catholic of Tripura hnai khlaijaka boni sikang bo hangke tomangkha JCT of hoda JCT AC tongor kene Jomatia Catholic hoda of Tripura si haipano bono seng hoda no borok rok kisa umongjak baibai kisa musuya haingmani pore u hoda no kare Jomate Catholic of Tripura hnai napijaka. Acha belai ke kaham. Okay. JCT JCYT ni bo toma samung rok tangjagui tong. Tabok seng mainly tangjak mani seng puila wo to seng puitoni bis bono no seng sakthalai mani kaitoni kogno pirwani sini Jomatia amchoi rogo pirwani bono no seng first umona jaga tei oroni bisingo seng tanglaibai tongo busa samung to tanglai jagai tongo haipana seng asuk tangsinai kotor ma khlaibai bui mokol phioknai jat nuknai jat khlaibai taksi jora englai jamai ko haipana seng bisi breng ne kaisa annual conference khlaibai seng taksi jora khlailai tongo tabok sini 6 JCT ni 6 annual conference pai Te oino deborma hondi oinai no kwbang mano Christian ba Catholic tongle. Sini Jomatia hangke alada khai tomani bagai abo সংগঠন khana nangkha. Omo angno no sani muso tei lukuro no sani muso omo kuno alada khlaibi phaimaniya tabo no wan sogoi naidi joto community no borokhe thasa khlaisimi or borokhe Christian Hindu sing yakho borok ta sanai joto pal khlaibi si borokhe riyang borok hojagiri hnai kaibu or jaga Christian de Hindu de kesia sing riyang rok kaibu hojagiri joto thangma malayo garo ongthang borok bu khlaibu anke kai pe mol sam joto khlai sing Jomatia rongke denomination kwbang ma bai kagui thangjak tei Hindu Christian to tongkhono amon to factor kotomasi oroni bisi sana sing denomination bai thasang maya no sing sini no phane Jomatia Catholic no sim phane sing thasa khlaibai khlainai hnai sing palaibai tong tei kesoro sani musugo jeng sini Jomatia rongke kisa tasnai takhu bukhuk jaite gusti rikhola hangke sing kahama ke silai ho oron bisingo sing taka Paris base sing thang sini Catholic ro
Paris by Paris alada alada thalangke sang jaite gusti malale sini lailiya omoni bagai chang takuk bukuk sa sang share lai malia jarang paile haini bagai chang u tak sang JCT program JCYT program khai tamani bisite gobang ma sini takuk bukuk sini laika kami amsoni bo sini laika hamjang barokha dukho kosto bo share khlaileka bo hairokta Hingke tabo jamatia Catholic Tripura siblena oro Catholic o tabo father sister sini jamatia roni bere khorok busrok tongkhana sini tabo father rok to unglai jamaya kho haipana sini tabo jotoni sai priesthood line bo kusuku ko sok tongnai ke sini brother subrai bo khoroksa sini jamatia bo khoroksa sini thinango ungnai hini ching khasong tongte koyek boson pore ke bo father ngai thangnai sini sister henkele pasu jona to ani je simani mote hinketa ngete kaisa khobor ka hanke toma sini candidates tabok thangjak tongo brother line bo khorok ni thangjak tongo inke sister line no hangbo thangjak tong haikhlaita sini ti prasa eba khe jamatia oro jago father sister ongnai kwbangma wngkhangke ba father sister kwbang wngkhangke sini bagui bo toma bo kaham ongnai जों बनो वानसो कांखे जों पहिलाबो चुकना हानिनि दगलाम बनो जों चिन्ता मा खालाय हरनाय जदि सि फादर सिस्टर तंखा हंखे बरक जों कगन तबले ना काइतरनो सेबा खायनि बरकनो सेबा खायखे काइतरनो सेबा खालाय मानि हनै साव इनके ताबो निनि आनि बिसिंनि जिनि जमातिया जिनि नुखुनि खालाय बेसि बरकनो सेबा खायतंखे अबयस्य बो काइतरनि थानिबो जिनि बांगै जतनि बांगै बो सामं तां होयतंमनि खालाय ताबो आं तांमानि बसकबा ani nok boroni simini bangisi ang tangge phia ba chungjori si father sister ni thangi khaila ke boken ani hlia joto si ani kai tor jisu christ tangmani hai khlaiwe u samangno borta boni level ke tangwa haiya bo hai khlaiwe boni mote khlaiwe tangge ge obosyo chini bagai chini samasni bagai hamari phainai जों boroni bisingteino chini father sister bangla ke chini dogla mani chukna ha doglamni chabi bo जों manai Acha belai ke hambai takhugno kok kaham sai khnar belai khan hambai nono bhaina ang koinai amoni loge do tinini thi rchamo bonareti ngoni bagai sini bukhuk samno sini koyar group rokno Sisai dongi, poito khairi, kaito no loi dongi. Sisai dongi, poito khairi, kaito no loi dongi. Mano roli, kira gati, kaito no hambai roti. Mano roli, kira gati, kaito no hambai roti. Sisai dongi, poito khairi. Kaito no loi dongi. Halo ang koinai sini bulu bulu Mamantani Janagana Kali Satin Sinte Paku Sister Marole Nunggu Kali Sati Sopadi Yama Karamani Bukadina Sati Sinte Amana Puri Namani Kokbuma O Pandani 6th Annual Conference ni Kokbuma O Kokbukuri ke Sisai Tangdi Poito Krake Tangdi Khator di Krakudi Selandia Po Kuring Sangna Poina Si Harmoni ni Raja Sisai Tangdi
tei ano poitono tei kok tei satani ni sabini sadak. Poito ganang borok sisai tongna nangmani jorano tabuk. Sinara kutum laijak nge seberai Yesus Kristus poito klainai borok ngui. Halo kok basana musungo Tripura haseni joto bukung barani bisingo ang saimano Jamatia tribe no poito ni bagi satok jakna nangka bunislai. Kemama borok ni kukti yang kenamani ageni sini kenamani kok tongo poito ni bagi satok jakna nangmani. Angka kayo abuhay kabang makeri kini awas tayo. Ya Jamatia dopawo Jamatia bosong ni bisingo kabang ma taku gugusong sebagai Yesus Kristus poito klaima bai satok jakna nangka abani bagi angka kayo kaitor Jamatia bosong no bises ke hamjago. Tei norgunga teibo hamsajak bosong hamsajak doha bunislai abani bagi amahai pandarogo no kaitorno hambai borona nango bunislai baksa hansi kitang na amo bukti ko satok jak na nangmani abano te kaitorno hambai nang akok no ang teibo Tesa sana musungo kaitorno bises ke hambai runa nango tamni hinba poito ni bagai satok jakna bagi kaitor norotno Jamatia bosong no set reka sujud reka Jisu samani kok tunggo matai bai sijak kok tunggo kahamo aro srai ke sijak tunggo Norok ani borok umabai Norok ani borok umabai Bui norok no lachir ke Norok no satok ke Norok no tatal ke kok hamia sake Norok hamsajak Ano poito kaima bai Bui norok no nasi ruke, bui norok no satok he, bui norok no tatal sake, tatal kok hamia, sake norok hamsajak, kasrandi, tongtok di, tamni hinke chutna hao norok ni bagi sokat kabang ma khatijak to. Omuni bagino ang sakat amuti pandao norok kaitorno bises ke hambai runa nango tamni hinba Tripura haseni bakumbara bisingo angka klayo Jamatia bosong angka kaitor bai chongjak poitani bagi satok jakna bagi kasrang di tongtok di tamni hinba Chutna hao naik ni sokat kotor na khatijak tonggo. Sebelah Yesus na poito kaima bai. Kami ni kutuli tangna nang borok ni kotumarok. Nukung ni Angkari tangga nangmani, haipono borok poitono yakalia, poitono krake tangmani. Amo laitang mani, laibumani koksini ang sanono tabuk ni kokbo. Jamatia bosongo mahai kokrok tabuk bo sulitongo. Poito klainai, kubui kaitorno poito klainai koroksa. Jisuni sagri haike tangnani balai kok kutuk no tabuk ni jorawo bo. Omo kaiton norok no
rumani hamari kotor ni wansudi tamni bagi kaitar sunno omahai position kiklai Jesus samani kok taku bugusang sagurum rum nini krusna bali alor thardi ni krusna bali ani loge faidi ani guloge faidi tai sai tangrek chung saimano a cross taibo hinik ni tongo tabu chung sabrum rum balna nangmani a cross taibo hinik ni tongo tabuk ni amolo abo chini jamatia bosong ni bisinga simiya chini tripura hasse simiya sing tabuk bard hat torobo sing koktumaro khnamani akros taibo hilik ni tongo Paitani bagi satok jakna set tabu kaitor taibo borotno ruma hai Menak mau pohon sungsai payoni hain bangin education. Kerang ma definition rogot thangla yawi chini parali jeng bahai ke pori bapai. Boni kaisa example ni jene theke na tengsinai. Ang puila school ma pore mani bongke mai bisa kami ni Barwali school. Tengke apro ana amani para tengke cucu ni not ni thangi Barwali school of ke piang dono kaisa ke tui makang lai jau pore wani to masang khizuri masa wapro tengke o khizuri chawani maya bai khizuri chawani musuk mani bai ke sai rok joto nu jane ja piang thaisa tui thang lai jau tengke Barwali school soru soria ko ko serunani pore puila English medium ma pore kang St Paul school Agartala Edinagar ni St Paul school of Kejiwano bok tingkha Ake English medium mo pore mani jengzamani Ake aroni class 10 pass klaiwe class 11 12 Hindi school pass klai boni pore preparation entrance rowe tataro pore mani thangja kalakno after was munsa sia class 10 pass mani pore science arts commerce tomana nai bomno nake bahai ke boro jaga sawai nai munsa si hoyani bangai buijotono je marks kaha paine rok science na kok mani bangai o science na dina ringke sung science so sawika science pass mani pore joint entrance romani pore engineering dena nai medical dena nai temana nai apro bokoi kahake family wo sinila pore ja kasa kuk sawai jak sikoi engineer bukoi apro doctor rok bukoi ngke hake no sawai filang talakno ngke pilas kang lokno thangisi phatarni je pore nai ro borok no lugisi sung malangke ma sagra su bahai ke himale apro je sung baksa pore ni paine ro borok all india entrance roi phayo bor ni khoroksa ni percentage class 12 ni maths onko rogo si 98 99 physics rogo 98 99 chemistry 98 97 maka sungla ro 70% ma apro se apro ke kabang ma haima kongjago ngke apro thangisi ha borok bai sung tumasa gasak fairlang borok le mutai borok no butagi rokha bahai ke borok 98% 99% ma sungla tamani oro 70 75 to ke sawi pai Nengke min je fair laiman nengke bonile busu ni sinisi graduate post graduate
anile bucu bucu isrok sinile bucu bucu isrok ke al je tulai tong khwa pro borni bufarok borni bone kakani busarok akrok afro si baksa London baksa Amerika haike doctor rongjak engineer rongjak settle rongjak sinile pi ni busa hondi kakani busa hondi jaiti gostini bising gobang ko borok no kamio माध्यमिक पास होंगे सी बोले आनिले परे जागना हिमा खाता लायो इनके जों बरनि हाके सुजुग माया एक्सपोजर माया हानि बाङै जों बरक सुखे सगै माया आङो नि अरो हा कमामानि मेन रिजन होंगे एजुकेशन करै आफ्रोनि बाङै सिनि सिनिमुं कमामानि मेन कारण होंगे सिनि आफ्रो एजुकेशन करै तिनि सिनि मायं तिसा कामी कागज सुइजाल हाति छोरा जों आफ्रो एजुकेटेड होंगे अन थाइनि आं खामु ini tiari mairang bazar suijar tanggu thal chora tiari mairang no direct thal chora khai pekha borok jeng educated afro kongrungna ningke haing yang khamun ini kemai thangmani no paising jadu college ani ko nama sasinai kemai thangmani no rotu buite waisa ko thangke toi phaimani omo education ne bangai nung education ke sudu siano siwania kemai thangjak no te waisa toi phaimani bo education tongke simi nung nai education kori ni bangai जों थिक समायाव सिसारगलिया नि bangai सिनि borok kami wongke सिनि district hospital kori सिनि कहाँ hospital से करी district hospital जरा थांनाय हिंके सि सिनि पारालाई बुइनि हाफारो से मा थांनाय जाओ हिंके अन्तर हम सलाय नि बाङै ताबो गसिनि सराय रक जरा सुजुग नालाहा बर पैसा कहाँ के परे बायदि तेबो गोबां के डॉक्टर रोंलाय माने जा तेबो गोबां के इंजिनियर रोंलाय माने जा तेबो गोबां के लॉयर माने जा सिनि पारावबो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल माने जा सिनि पारावबो सब डिविजनल हॉस्पिटल माने जा तेबो कथ डॉक्टर गोबां डिपार्टमेंट सफायनाय जा उ फाइसिं जों माहिं लायना एजुकेशन नि इम्पोर्टेंस सावन थांके तो साइ सिपाया ताबो सिनि पॉलिटिक्स एजुकेशन आगे तुमान उपजात सिनि पारानि प्रधान जेकुनो गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन नि फंक्शनल यूनिट होके कामी वसी नों सेंट्रल निफा नों स्टेट निफा नों तलो के कामियाव सफायो जेकुनो स्कीम सिनि प्रधान रो जरे लेखा से रोंया सय रमा दरसि सयसा से रमाया बाक्सां के टिपसि याक बायसि मा रो लेखा कय बोसोर से गांसासि ताबगलाम ताइ करिखना नके दुइ इखने दुइया दो हुनके न मा रो जाला नके हाइके गोबां मासे निमा थाइनो जों केपलेव नके पॉलिटिकल फील्ड अब सिनि एजुकेटेड बर रक सुनाय नांगो बबिले पारानि प्रधान फानो ओंथों पंचायत नि लेवल फानो ओंथों डिस्ट्रिक्ट नि लेवल फानो ओंथों एसेंब्ली नि लेवल फानो Thank you.